Selamat malam, Bu. Selamat malam, Bang Isan. Malam. Kapan dateng, Non? Baru tadi siang. Keras juga dari Belanda naik ojek. Naik pesawat lah, masa naik ojek. Saya kata sih naik ojek. Caca! Ca, keluar, Ca! Caca! Aduh, Caca! Ca, keluar apa, Ca? Ca! Ngapa sih, Bang? Sama dada mau tutup. Ya, iya lu salon mau lurusin juga tuh siapa yang datang tuh? Ah! Dah! Saya ada keramas ini, saya di salon dada, Sel. Ya, udah siapa yang datang di salon ini mulu. Enggak tahu aja salon bau peka juga lu. Ya, kemana, Sel? Ada dipanggilin ya. Bang Akom! Bang Akom, saya Oh, keluar, Kom. Saya datang, Bang Akom. Kok Bang Akom bengong sih? Kasihan tuh saya datang jauh-jauh dari Belanda di kapal terbang lagi, Bang. Bang Akom, cepetan, Bang. Di kebun kelapa, lenggang, lenggang kangkung, kangkung di kebun. Apaan, apaan? Oh, Hana. Oh, Hana. Gak enak, gak enak. Wow. Ya, dia pada melongo. Ya udah masuk dulu, Non. Ayo duduk dulu, Sel, di sini, Sel. Wah, nanti saya pulang dari Belanda, perutnya ngomong aja ya. Ya dong, Bang, kan di sana dingin. Ah, sok tau lu, kayak pernah kesana aja. Emang lu pernah ke Belanda? Belum, kalau Caca udah pernah pasti saya beliin oleh-oleh buat Bang Kisan. Oh iya nih ada oleh-oleh nih buat Caca, buat Bang Kisan, buat Ibu sama buat Bapak. Bapaknya mana? Ya sih, lagi naik ojek. Bapak pekerja keras ya. Iya, ini buat Caca. Buat Caca nih. Iya. Makasih ya. Iya, ini buat Bang Kisan. Nah, ini sih juga nih. Ini ada satu lagi nih. Buat Caca juga. Makasih ya. Iya, Bang Kisan ada lagi. Masih ada dua nih, si Umit. Udah pergi sono, oleh-olehnya udah habis tuh. Mukamu kok usil tuh. Orang yang ngasih aja nggak apa-apa kok. Eh, Cak, kamu dapat apa? Dapat banyak nih. Yaudah tutup deh tuh non tasnya. Ntar minta lagi. Yaudah, Manya, saya pamit pulang dulu. Ada perlu. Jadi Ya. Usil lagi. Assalamualaikum. Jangan dulu. Lenggang, lenggang kangkung, kangkung di kebun kelapa. Lenggang, lenggang kangkung, kangkung di kebun kelapa. Nasib sungguh beruntung punya kekasih suka tertawa. Bang, Aye pengen ngobrol banyak nih sama Abang. Ngobrol apaan? Ntar aja, ntar aja. Sekarang aja deh, penting banget nih. Ngobrol di mana? Di sana juga boleh. Ayo Bang, ntar aja. Saran aja deh. Iya dah, iya. Ini aja kali ya? Lagi, ini mau bicarakan. Saya mau minta maaf Bang. Maaf, maaf untuk apa? Ya kan Aye pernah ngecewain Abang, pernah nyianatin cinta Abang. Cinta. Malah artinya buat cinta. Bang kok ngomongnya gitu? Iya dong. Selama ini kamu telah memberikan keindahan. Namun apa artinya indah bila diakhiri dengan kekecewaan? Ya kan Aye jadi ngerasa bersalah Bang. Kenapa harus merasa bersalah? Sedangkan kamu terlalu banyak memberikan keindahan sampai tidak tahu apa relevansinya. sebuah kebun kita. Relevansi apaan sih bang? Ya relevansi, maksudnya cinta itu relevansi. Gini, kita prinsip aja kita berdua. Anggaplah hubungan yang pernah ada antara kita berdua hanyalah kenangan belaka. Kok abang gitu sih? Ini realita. Realita sesuatu yang mungkin sulit untuk kita lupakan. Dan apapun alasannya, ini tidak mungkin terulang lagi di antara kita. Ya toh? Jadi abang nggak berharap kita bisa bersatu lagi? Bersatu lagi? Itu sama saja aku mencari jarum dalam jerami. Tidak mungkin, nah. Sekarang kan kamu sudah menjadi istri orang lain. Tidak mungkin. Tidak mungkin. Berat. Tapi ayah masih cinta sama abang. Masih cinta? Apalah sih artinya cinta? Kok abang ngomongnya gitu melulu sih? Habis pusing ngomong apa? Jadi abang udah gak cinta lagi sama ayah? Gimana nih? Udah gak sayang lagi sama ayah? Abang udah punya pacar baru ya? Penyanyi itu kan? Ambar maksudnya? Yaudah bang, hubungan kita memang sudah berakhir. Selamat tinggal bang. Ya, gue mau apa ya? Gue pulang si Akrong nih. Tinggi lagi ngomongnya gue. Mau apa ya tadi ya? Prinsip realita.